Шупашкарти ача ҫураттаракан президент центрӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс ҫӗнтерӳҫисен шутӗнче. Пепкене кун ҫути памалӑх хевтеллӗ хӗрарӑмсен сывлӑхне упрассипе тимлекен уйрӑм часах 15 ҫул тултарать. Ҫулталӑкра 400 ытла хӗрарӑм йышӑнакан уйрӑмра яланхиллех йышлӑ. Ҫие юлнипе ҫырлахман, ача пӑрахма васкакан хӗрарӑмсем те кунта килни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫуратма шикленнипе, яваплӑх тиеме хӑранипе, тепӗр чух операцин сиенӗ пирки чухламаннипе те чӗре айӗнче тӗвӗленнӗ юрату ҫеҫкинчен хӑтӑлма тӑракансем сахал мар. Вӗсене шур халатлисем чӑн малтанах шӑплӑх кунӗсем, тепӗр майлӑ каласан шухӑшламалӑх вӑхӑт параҫҫӗ. Сывлӑхлӑ тӗрӗс-тӗкел ача ҫуратма пултараканнисене ӳкӗте кӗртеймесен психологсене явӑҫтараҫҫӗ. Ҫул юппинче тӑнисенчен аллӑшӗ шухӑшне улӑштарать. Вӑл шутра 14 ҫула ҫитменнисем те пур. Тухтӑрсен калашле, ҫуратма пултарайманнисен хисепӗ ҫулран ҫул ӳссе пынине шута илсен ӑру тӑсмалӑх хевтеллӗ хӗрарӑма хӑй ӗмӗрӗнче чи пархатарлӑ тивӗҫне пурнӑҫлани пурнӑҫламаннинчен чылай пахарах. Анне пулса тӑнисенчен нумайӑшӗ ҫакӑнпа, паллах, килӗшет.